Je suis à la TSS, ton e jam. No hayfi? Kono inte ɗon? Kono joƴƴini on ɗo? Mi nanaali. Ko travaux ɗo. Honto moodi mo woni? Moodi amen ɓe ko suudu, kono ɓe sella. Ɓee ɗoo ɓiɓɓe ko ɓe, ko onon heɓi ɓee ɗoo ɗiɗo non? Jaaje maɓɓe kay no koye suutaaɓe. Ɓe non kadi ko, ɓe ɗoo ko siwtaaɓe? Ah, ɓe ɗon kay ko suutaaɓe juuɓe ɗiɗo. Ɓe ko suudu ɓen non. Onon yo on arde joɗɗuno ko hay ɗaɓɓon mecce. Goɗɗum woni alaa jaaja. Mi heɓaali sabu, anndi huunde fof ko sabu. Aduna ko sabu, laakara ko sabu. Ka sabu no woodi. Ahaa. Kono alaa sabu. Sabu heɓaaki taw. Ko non no wonta joƴƴinde on tigi tigi on ka yaasi ɗo, hono joƴƴinta on ɗo? O tigi tigi on, moyen woni alaa, si moyen no woodi, no woodi kan faɗɗi ɗo. Few, few, few. Ko moyen woni alaa. Mi heɓi jooni moyen, yottaako ɗo min kadi. So heɓi moyen, ko honno waawta waɗde? Mi waawata, ko mi faalaa waɗde tigi tigi ko yeeygol mi faalaa. Donc, miɗo waawi waɗa taabal, mi jooɗo, mi yeeya. Tara ko taabal, aɗa ko honno yeeyoto? Si won ɓeeɓi, si won maa ɓeeɓi, no ɓeeɓiri, yo feere mum, mi jooɗo, mi yeeya. Sikki ɗo, si ɓiɓɓe mon on heɓi an ko ɓiɓɓe mon ɓe ñaama, on iway ɗo yaw, hara on artata ka travaux taw ka. Ah, artata ka travaux. Eh? Mesdames, messieurs, dans les rues de Conakry, c'est compliqué, hein. Partout où tu passes, tu vas voir des mamans qui ont des enfants. Et puis c'est dans les rues, quand tu leur poses la question, elles te répondent tout de suite qu'elles n'ont pas de manger, qu'elles n'ont pas de la nourriture. Alors, ce soir, mesdames, messieurs, nous, on va faire une grosse surprise. Woy ko ɓiɗɗo makko mi jooɗi ɗo, mi jippi tun boobon kun ari takko an, on va faire une grosse surprise. Donc, boobo on jippi ɗo. Oui, ça va. Ko honno oɗo innete? Oɗo ko Fatimata. Na? Fatimata. Envoie-moi les choses. Fatmata. Fatmata bébé. Mi uttane yawuro. E, mi jolle kun ɗo, ari ɗo an kadi, ar ɗo. Eh, Allahu Akbar. Ko mi yaltinan ton ɓe kaduma. Reste là-bas, reste là-bas. Ne reste pas devant la caméra ici. Enlève juste la chose ici. Ça fait plaisir. Ok. Jonno micro ngo. Voilà. Donc, madame, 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 ko ɗon ɗo wullude. Donnez-moi 500 000. Donc, menen ko mojoɓere men jogiti wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Sago amen men yiyata sonnaaɓe e fayɓe ɓen ka laawol. En fait, mi anndaa on, mais mi artumbi e mo men dogi ari e an. Ko Alla muuyi. En fait, haray o maaro ɗo, e nebban ɗan, ɗo ko petit déjeuner, payɓe, bobo, yaafo ne. Ɗo mi, sino ɗo sukkar, sino ɗo beurre, sino mayonnaise, sino ɓiɗa bobo ɗon ɗon. On nani? Donc, haray, ɗum ɗo, ko on hootu ka suudu. Ko on hootu ka suudu. Lala, haray ko on hootu ka suudu, e wondon e fayɓe ɓen ka suudu. Hara on exposal paykoy koy ka laawol. On nani? Ɓe ɓiɓɓe mon ɗa yewti ko ɓe naata lekkol? Ɓe naati lekkol ka ɓe naataali? Ɓe naataali. Non, c'est bon, vas-y, y a pas de problème, vas-y. C'est bon, c'est bon. Normalement, c'est pas autorisé, mais y a pas de souci, vas-y. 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 C'est pas grave. Envoie-moi l'argent. Ay, yeey addana oɗo boobon suka ɗum ɗo gooto ɗa, vas-y. Addan suka boobon gooto. Ɗin ɗo 500 000. 500 000. Ɓe ñaametee paykoy koy hooton ka suudu. Hara on exposal ɓiɓɓe ɓen ɗo. Ɓe wonay en contact. Si ñaametee on lanni, men hollay partenaire ɓe amen. Hannde men hollaali partenaire ɓe fuy. Hannde ko beri ko men mari ko men yooɓini on fii on yi'u ka laawol. Ça fait très pitié de voir les mamans. Les mamans et puis ka laawol, onon ko paykoy nganndaa ko ɗum wonta janngo. Protégé ɓiɓɓe ɓe, ɓe wona ka suudu. Ɓe ɓiɓɓe mon hewtuɓe ko yaha école ɗa. Meɗen heɓi hannde faatude, meɗen nattude fure. Way ɗo ni ko fure on men, meɗen gaari hari, meɗen ɗaɓɓude ko men ñaama. Si men yii on, men huuwi ɗe golle ɗo. Donc haray, E hoote ka suudu. Si représentant amen ɓen arti Conakry, ɓe yaha ɓe yi'a ɓeynguure mon e paykoy koy. Hara men ndaara si men heɓay ko walla men fii un bébé. Fii no ɓe winndola ka l'école. Nani? Donc, mesdames, messieurs, faites-le bien. Aidons la population, aidons nos mamans, nos tantes, nos frères et sœurs. Celle-là, on va la ramener tout de suite à la maison. Elle va quitter, donc la nourriture est au complet, complet ici. Donc, ñaamete to mbuɗɗi maron, ñaamete paykoy koy ni. Hara mi yaali on ka travaux ɗo de. Mi toriki on, mi jeeji on. Si men arti, mais non, ne vous inquiétez pas. Ko Alla mum yeeyi ɗo, meɗen anndi hono mi yiɗi ton. So on alaa téléphone, on alaa téléphone ka. Si ɓen ayi ɗo ɓee ɗo, wallay men yiɗen ka. Nani? Aw. Jooni haɓɓe ɗaɓɓen. Walle men, men heɓa ɗo taxi ko ɗatta on. Ar ɗo grand. An yiɗa anndi an ton ka. Aysa, Aysa annda. Ayya ko makko. Mi artu e haade. Madame ko to waalata? A mi anndi haala nan, ko honto waalata? Ko e suudu? Na? Pakkaru. Je comprends pas les choses. C'est pas grave. Donc, maître, hannde meɗen mari décès. Mi ƴetta numéro ɓamma e mari téléphone. So yehi, après min noddama, hara si min hatonjini e makko, yago, yago woni ɗon. Après, hara min yahay hollama. Et puis, vous avez vu, hein, elle n'a même pas où dormir à Conakry. Conakry, c'est la capitale. C'est pas évident de vivre ici. Ko on ɓe honto? Ko on ɓe Mali, honto e Mali? Hein? Billo Fello. C'est pas grave. On va aller voir tout ça là après. Nani? Chérie, naɓanan ɗum ɗo. Naɓanan ɗum ɗo ka suudu. Si ɓee ɗo a waawataa naɓude ɗum ɗo fof ka. E ɓiɓɓe ɓe. Ɗaɓɓu taxi ɗimmo. Baka pigi ɗi ngan o ƴetta paykoy koy. Ko jel naɓirton ɗum ɗo ka makko, o kiso so ga. Colonel, to leydi mo to yeeso laptaani. Ka leydi wonɗo waalaade. Na? Allez, on va revoir cette histoire, mesdames, messieurs. Pour l'instant, je dis grand merci. Nous sommes vraiment satisfaits parce que nous avons aidé une maman, hein. En tout cas, je crois que c'est important. Yo ƴette ɗi mbuɗi maro. Naboro ñaamete ɗi dako no paykoy koy. On de paykoy koy. Bien. Ok. Allez, mesdames, messieurs. Taxi jo honto woni? Baki e pigi ɗi, ko jel naɓirton kisoso ɗum ɗo. O yaade woni anndano men honto woni, nani? Hara men noddu e grand men annda jooni haalane men ko debine ko kisoso ko jelu o ɗo naɓira kisoso ko. Ah. Jooni menen men jonna on 15 000, 15 000 naɓon ɓe fii wota on waɗu an ka ton tawi no woɗɗi na. 15 000, 15 000 e taximètre. Mon bébé, jiw e yaara e maamu. E jiw. E yaara e maamu. Mais. Allez, mes amours, je vous laisse, ça fait pitié. E haɓɓe ɗum ɗo. C'est vraiment gentil. Pardon? Awa, jooni, jooni, taxi ɓe. On nani ton haka travaux expose pay ɓen ɗo. Si min yiwi maamu, min ari, min yaha, min ndaari, paykoy mon janoy koy. Si feere bike ɓe naɓa ɓe ka lekkol, nani? Ii? Accee jinndingol fayɓe ɓen ka laawol, na? So on ƴawi ka moto, ƴewtoɗon paykoy, ko ara kadi on naali on bamma ɓe kadi. On anndi taxi ɓen ka? Eh, Aïssatou va prendre le numéro du taximètre. Awa, ii, ko fii si ɓen ari, hara mi. Awa, jooni, Aïssatou, e prend le numéro de ce, jooni, jonne men numéro ma on ɗa. Ɓe accee ɓaɗee ɗa, jonno men numéro ma. Merci.